esimesed emotsioonid on nagu sellised, et ei oskagi nagu kohe midagi tark öelda. Aga esimesena, mis nagu meelde tuleb, on see asi, et sama, mis Raadik rääkis, et kui meie kõik 8 meest panid ikka nagu suure südamega kõik see 40 minutit, siis eks rock nagu andis, mängis, ütleme, mingi, ma kujutan ette, mingi 67% oma võimetest välja ja lootis, et sellega nad saavad kätte, kuna me mingi kuu poolteist tagasi kaotsime mingi 4-50. Aga sellises, ütleme nii, et eks ikka kõik mängijad, kes väljakul käisid, ennast ületasid, et ei ole kellelegi etteheiteid, et sellistes, pisiasjades loomulikult annab norida, aga selline üldpilt, et oleks mul müts peas, võtaks mütsi maha meestest.